Loite ho nabonchauvin kumthah chibai kahin peuve. Tuni khoa kahin seinom hi ahile, thildang ahipon, tulai mobile hi alhangpi a mi jousen achoi tobang ahitan. Hinla hichea mobile ichoina hoa hi thil tampi isuhkhel u jong aumin, chapang akum lhinglou mobile choi mi tampi aumtan. Hiche mobile a kona hi thilpha jong tampi umthei, thilse jong tampi umthei ahin. Hia hi nu le pate ho ichih thei u angaijin. Nu le pate ho ichih thei u angaina tampi aumin mobile hi. Hichu tulai hi mobile hi gave leu chun leiset pumpi hi ikhut a kichoi tobang ahitan. Ahile hichea mi jouse, leiset pumpi a mi jousen eihin hou thei, ikihoumat thei. Example a social media platform jong atamtan, example a Facebook ahin, YouTube ahin, Twitter ahin, chuteng le adang dang thil tampi aume. Hicheho a kona kijahmat kihoumat theina lampi tamtah aumin, apha langa mang ding ho a chun aphatna pha jeng ahin. Hinla thil phalou jong tampi lhung thei ti jong hi het angai ahin. Hia hi kum lhinglou chapang mobile ichoisah masanga hi thil phatah a geltoh angaijin, achoi a achoi tah jongle ipi nidan tina hi abol lam chu check peh jing angai ti jong hi kaseidoh nomin. Hia chu tumasang hi chun mi akum lhinglou chapang khat, numei chapang khat in mobile achoijin, achoi a kona a insung uva hi thil ipi lhung am ti hi kaseidoh nom ahin. Tu lha mama, December lha ma hin tarik 10 vel a chu thil lhung ahin. Tarik 10 vel a chu lhung ahin, amaho hin ipi abol tah ham tile numei chapang ahiuvin. Ahile India mi nana jong himai thei, amaho chun UK a kaum uve ti ahi, ahin lhep uva ahile sum tampi hi ana pedoh uvin. Iti pedoh ham ti ahile ga, athusim umdan chu gasei inge katin. Hiche chu UK a um kahi tin kingaipi dan hin ahin bol in phat chomkhat hi ahin bol jou hin ipi ahin sei ham tile, nang ding gift tampi kahin thot e tin iPhone, laptop ho jong thil tampi hi a crore a sem thil ma ho ahin thot dan in asei. Ahile tuhin India ahung lhung tan, fees hijat khajat hi nape ahile nana kiladoh thei tai ti ahi. Alhep uva ahile, athotnau Korea la athotna ho jong video chomcha cha ahin thot un. Ahile sum jong tampi kahin thot thei ati leu, sum hijat hi nape ahile nana kiladoh thei tai tiuvin. Ahile sum chu 5000, 10000 kahepoi, ana peuvin. Ahile abana jong chun bahana asem kit uvin. Ahile ape kit uvin, tah chu ape pe uva amaho chun 1,60,000 val hi ana paidoh jou tauvin. Alungdon khe phat u chun ahung uvin ahile kakoma, kaven ahile fraud alhep lhah u ahi ti chu kamu chen tan. Ahile kasei a hijongle amahon tahsan hih lai un, apasal pa joh chu tahsan thim nalai u ahin. Atahsan lou phat u chun amaho masang tah mobile number ho sese chu aban chan ka call in, ipi dan numei chapang hiti a hi nalhep u ham ti ho hi kaseipeh in ahile, hiche a kona bou chu ahin tahsan u ahin. Aban kiti hi seki jong napeh lou diu tai kati ahin. Ahile hiche a chun ajing dung athai dungin police station a kapuijin, FIR kajih lutsah in ahi. Ahile hiche chu veleu chun akum lhinglou chapang in min eilhep thei ahi ti jong helou lai ho chun, ho ding dehset na chu danger ahin. Hichu ihetlou kah uva min eilhep lhah diu, sum tampi pi eilahpeh diu, hena sa napeh ding, ahivang le lahdoh hah hah ding ahitai. Hia chu hiche tobang ho chu nang le kei chunga lhung thei ahin. Hia chu icha inao hovin mobile achoi ho hi vengtup u hite. Chule tulai hi phone nei jouse hin ihet diu chu Google Pay khang ahitan, online payment khang ahitan, Google Pay ham, PhonePe ham, ipi ham, payment system hi kitile ajat ajat payment app jong apot tan. Hicheho khu phone a kikoi jong itam diu ahin. Phone a ikikoina hoa hi min hack jong eibolpeh thei u, min isum jong alahdoh thei. Itia lahdoh ding ham ti ho jong hi het angaijin. Gasei kit leu hen mi khat hin sum tamthim hi bank account a akoi ahin. Ahile hiche a chu ipi abol tam tile, payment app ho hi khat hi install abol in ahile, a phone a chu min ahack kha ahi din ahetlou ahin, ama chun ahetlou chu abol teitei ahile customer care number khat ahin mu in, Google ho a khu search lou ding ahi. Fraudster ho atamin. Ahile a search chu customer care dan a chu ama chun akihoupi le ama chu sidha admi hiding dan ahin. Customer care dan a chu akihoupi ahile ama chun a phone a chu app khat install bol dingin ahin seitan. AVAL, Aval ti dam, Aval app chu install bol dingin ahin seitan. Hiche Aval app ho khu ipi ti ham ti hi gasei kit lang. Tua hi Aval app chu install abolsah le, abolsah jou a kona chu aman phone a chu ipi akhoi ham, akhoi jouse chu amu a, password atah ho geiya khu amu ahin. Hia chu na phone a nakhoi jouse chu amu thei ta, hia chu bailam cha khen a nasum jouse chu password natah le akihong hita, akihon jou jou a chu aman langa khu na app a chu lutna nasum jouse bancha transfer abol thei. Ahile hitia chu sum chu che jung jung phat chun, amaho branch manager ho jong alungdong tauvin. Hiche atah a thil lhung kasei ahin. Alungdon phat na chun branch manager hon ahin call jeng ule, ama chu akingdot jeng in, chuphat na chu asum phabep pi chu hold abol man ahin. Hichu branch manager ho chun hedoh lou hen lang, hin call dau hen lang, abona chu asum chu akhu theng jeng ding ahin. Lakh tampi aloidoh peh u ahitan. Hiche tobanga chu mel hetlou, mi hetlou in, na phone a hiche app install bol o ati ahile, install ibol le hel diu ahi je. Koi tobangin sei jongle install ibol lou diu. Chuteng le OTP kiti hi eima dinga bou hung hin, mi dinga hung lou ahi jeh chun, OTP kiti, ipi OTP hijongle, tulai Gmail hihen lang, mi het di hihen lang, ahiloule phone a sum lahdoh ni hihen lang, abona hi OTP ahin. Hiche OTP hin nangma personal a ahi jeh chun, midang in athum jongle koimacha in apeh lou diu. Hiche tobang fraudster ho a kon hi safe hi diu, nangma jong safe hin lang, mi jong safe hisah u hitin. Chutile, ahiloule phone ho jong secure lou ahi je. A secure lou jeh a chu, hiche video hi kahin sem ahin. Hiche video hi atam thei chan in share bol u hitin. Mi thilto ho kahin sei ahi jeh chun, nangma chunga, keima chunga jong lhung thei ahi jeh chun, hichu eiho nam mite hi atamjo hi lheplhah thei itam nalai u ahi jeh chun, phone choi thah thah jong i um diu ahin, hichun lungset in min aware anei theina dingin hiche video hi share nabol peh u tile, kakipah e. Chan chen, damsel utin, nomtah a mang theilou mi tampi ijat inam mi ho Manipur gamsunga jong aumin, phamo kisa le in kathoh natnau, ahiloule nathoh natna jouseu kathoh uve, chule frontline a hihen lang, chule namgol lang ho hihen lang, nabonchauvin hung hapan cheh un lang, napannau, ipannau chu ijat inam uva ding ahin, nikho khat le hiche igenthei nau hi hung kile tei ding ahi je. Chan chen le kakipah e, damsel cheh uvin, bonchauvin.